ساڵی خۆی گەورەتان لێبێ هاوڕێیانی ئازیز و خۆشەویست چۆنن باشن حاڵ و ئەحواڵتان ماڵ و ناتەعەوە بۆ دیار نین و لە کوێن و چیەکەن و چی ناکەنەوەمانە طبعاً خۆی من دیار نیمەوە دیارن هەرچەندە ئێستا لە منەوە دیار نین لەبەرەوە سێری منەکەم سێریەوە ناکەم خۆشەویستان ڤیدیۆیەکی زۆر تایبەتمان بۆ ئامادە کردوون ڤیدیۆیەکی زۆر ناوازە ڤیدیۆیەکی زۆر شاس ئەویش چۆنێتی دروستکردنی یاری گار و وۆری سێیە کە لە پشتی کامێرەوە چیان کردو چۆن ئامادەکاریان کردو بۆ ئیسری ئەو ساڵی کە یاری گارڤواری تیا بڵاو کراتەوە کە ئیسری ینی چۆنڵی شەو کەسێکی گەورە و ئیڤنتێکی گەورەیە کە زۆربەی یاریەکانی تیا پەخشەکرێ هاوڕانی خۆشەویست ئێستش با سێری بکەین با بزانین یاری گارڤوەر لە پشتی کامێرەوە چی بۆ کراوە و چۆن کاری لەسەر کراوە ئەو کێشە و بربەستانە چییە کاتونەتە ڕێی دەرهێنەر و ئەو کەسانی کە لەوێ کاریان کردووە خۆشەویستان جا باسکردنی ئەم بابەتە یان پیشادانی ئەم بابەتە دوو حاڵەتە گرێتەوە یەکەمیان ئەوەی کە ئێمە یاری گارڤوارمان خۆشەوێ حەزەکەم بزانین لە پشتی کامێرە چۆن کاریان کردو و لەو بابەتانە دووەمینیان ئەوەیە کە بزانین ئەو دەرهێنەرانە ئەو کەسە زیرەکانە چۆن بیرەکەنەوە چۆن لە پشتی کامێرەوە کاتی خۆش بەسەرە بن چۆن ئەژین بزانین چی ئەکەنەمانە بۆیە پێویستە ئێمە جابەجا شتی بلەو شێوازەش ببینین بۆیە خۆشەویستان ئێستا دەسەکەین بە پیشاندانی چۆنێتی دروستکردنی گارڤواری سێ و ئامادەکاری بۆ ئیسری خۆشەویستان ئێستا با دەست پێ بکەین جا حادێ من نازانم لە کوێ دانیشم لەبەرەی بە ژێرنووسی کوردی بۆی ئازیز و خۆشەویستمان ئامادە کردووە طبعاً حالیەن بچمە سەرەوە بێمە خوارە تۆپە لەمەکە ئێرە باشە ئێرە چ هەمووی برێەوە دیارە باشە کاکە یاڵە با دەست پێ بکەین طبعاً پێشەوی دەستیش پێ بکەین حەزەکەم ئەوەش باسکەم کە ئەم ڤیدیۆیە خۆی لە ناو یاری گارڤواری سێ خەزم کراوە کاتێک کە یاریەکە تەواوەکە توانی سەیری ئەم ڤیدیۆکە کە چۆن دروست کراوە یاری گارڤوار هەر لە ناو یاریەکە لە بەشی باڵنس و شتەکە تایەتی درێژەر و باڵنس و شتەکە ئەتوانی لەوێ سێریکەین جا ئەو کاتی کە یەکەم جارێری گارڤواری سێم تەواو کرد سێری ڤیدیۆکەمەکە کە چۆن دووسای شتێکی زۆر خۆش بوو بەلامەوە یعنی زۆر چێژبەخش بوو حەزەکەم ئەو چێژەکەی کە من لێم بینیوە لەو ساتەیە لەگەڵ ئێوە شەیریکەم و بە ژێرنووسی کوردی هەمووتان لی تێبکەن و زۆر سپاسی کاکەسان ئالفای خۆشەویستەکەم کە ئەم ڤیدیۆیە ئەو کردێتیەوە بە ژێرنووسی کوردی و جا ئێستا سێری شەکەم زانین غەڵەتی چی هەیە چی نییە و کاکەسان کەسێکی زۆر زیرەکە کەسێکی زۆر خۆشەویستە ئینشاءالله پێکەوە بەردەوامین کاری زیاتری لەسەرەکەین خۆشەویستان ئێستاش با دەست پێ بکەین و با بزانین چ دەگوزارێت لە پشتی کامێرەی زۆر خۆشە ئاهەنگی هاڵۆوینی 2007 ستۆدیۆی سانتا مۆنیکا ئەمە ڕێخەری ئەو پرۆژەیە ئەم خاتوونە I was pretty confident that our sales would be better than God of War 1, but I was rather skeptical that our reviews would be. God of War 2, I think at the end of the day, probably equaled, if not slightly exceeded the first, which I was not expecting, and it was quite satisfying. باسی ئەوەی کرد کە وتی کۆڕی بارلۆگی خۆمان باسی ئەوەی کرد کە یاری گارڤواری دوو کە پێشش کرا چاوەڕێمانەکە زۆر ئاماجی ئەوەی کە ئەمانەوەی بیپێکیان کۆمەڵی بابەت ئەوەی کە ئێمە لە مێشکمانە بیپێکێ بەڵام گارڤواری یەک باشتر بوو لە زۆر شتا چینە پێشەوە خۆی مەبەستیەوە لە زۆر شتا چنە پێشەوە لە گارڤواری دووە هەنێک گۆڕانکاری زۆر باشەکەن لە یاریەکە بەڵام یاریەکە کەمێک پێوی دیارە کە تۆ کۆپیت کردووە و دووبارە بەکار دێناوەتەوە زیاد لە پێویست دەستکاری شتەکانە نەکردو هەرچەندە گارڤواری سێش دووبارە کۆپی کراوەتەوە بەڵام گۆڕانکاری زۆزۆکەوری تیاکرا لە بەرەی جیلێک لە ئەگۆڕە لە پلەیستێشن 2 بۆ پلەیستێشن 3 چکە گارڤواری 1 و 2 وەکو ئەزانن لە پلەیستێشنی 2 هەبوو بەڵام گارڤواری 3 لە پلەیستێشنی 3 هەبوو ئەم بابەتە ئێستا گارڤواری 3 بەڵام خۆشەویستان شتێکشتان بیر نەچێت ڤیدیۆکە سپۆیلە بە بەردەوامی ینی سپۆیلە لەسەر هەموو یاری گارڤواری 1 و 2 3 بۆیە ئەگەر یاری گارڤواری 1 و 2 3 و نەکردووە حەزەکەی لە دااتوە بیکەیت لێو ئاشکرانە بێت ئێستا پێویستە تۆ سەیری ئەم ڤیدیۆ نەکەیت کایە سەیری ڤیدیۆکە مەکە و پێشەشی بەتەواتی بچینە ناو مەوزوعەکەەوە لایکی ڤیدیۆکەکان سەبسکرایبی کەناڵکەن و بۆ هاوڕەکانتانی بنێرن با ئێستا چینەوە ناوە ئیتر من زۆر قەت بە ڤیدیۆکان ناکەم بەس حەزم کە لە وڵۆ تۆ زەهێنێک شدەیە باسی بکەم بیرۆکەی خۆتان تێبگەن لەو قسانی کە ئەوان ئەیکەن مەبەستم ئەوە بۆ زیاتر هەڵە من نازانم باجە سێ چیان لێگەن هەڵا برا تەختیاکە گۆڕی والە ئەمە کۆتا بەشە
finish this off in such a grand, epic fashion, something that is truly befitting of what کۆڕی we've بارلۆک done, what بەشی we set دەرهێنەر out بوو لە to بەشی do. دووەمە. Alright, this is her revenge story. God of War 2 ended up being everything. ئەڵە کاتی تۆڵەکردنەوەیە. Probably a bit more. It got reviewed very well. I honestly feel like it was probably about as good a game as is likely to be made on the PS2, and I'm very proud that we managed to do that. لینەیە وەڵا کۆڕی بارلۆک این بوو دەستی گۆز دەرچوو سێمە حەفەلاتێکیان کردووە لە پێشەوەی دەست پێ بکەن ساڵی 2010 زۆر خۆشە ئەمیان بێگەوە. Is going to be the conclusion to the story. My hope is to make the best effects I can on the last one. ئەڵێ دەرەنجامی چیرۆکەکەیە لەبەری لە کۆتایی چیرۆکەکەیە لە یاری کاڵەوە لە نۆرس لە یۆنان. I think other games and other companies look at us and go, how are they doing it? How can we make it like them? And that's rad because I've totally been at the company where we looked at that game and went, man, how do we do that, you know? بەراڕۆمە بۆ خۆی شێت کردووە ئەمە حەفەلەی هاڵوینە گیترسناک و مرسناگوشتی وایە هاڵی. Destiny of sequels as well as God of War 2 has escaped the destiny of sequels. I'm going to be satisfied if we tie it all up and we can kind of close the book. We're past the stage of figuring out what we want to do. We're now in the early phases of sorting out the how we're going to do it. دروستکردنی جوانە ئاگاتان لێ مامە ئەلفات چی ژێرنووس و تەرتیباتی کوبە کردووە کۆبوونەوەی تیمەکە بە سوپرایز 6/11 2007 بابزانین ئێستا چیە بێ بەڕێبەری گەورە پەرەپێدەری بەرهەمی ستۆدیۆی سانتا مۆنیکا بەڕێبەری گەورەی هەموو سانتا مۆنیکا کۆڕی بارلۆک سەریکە دروستکەری دەرهێنەر 2 هەفتەیان پێیاوە چکە ئەو کاتە کۆڕی بارلۆک وازی لە سانتا مۆنیکایەنە هەنی داهاتوو کۆتا ڕۆژمە بوو لە سانتا مۆنیکا بۆمبەکە ئەوە بوو کۆڕی بارلۆک باید دوورکەوتایەتەوە کاری لەگەڵەوە نامە. It's killed me because I really want to say something, but it's just nothing you can say is going to come across as anything but you're an asshole. چەند ناخۆشە ئەین کۆڕی بارلۆک دەرکرێ بۆ ئەوان هەمووی هەر شۆک بوو سێریکە. It takes a long time to make a successful team as much as a successful product. It's always a pain when a key person in that team decides to move on. ئەین لە بەشی دووە دەرهێنەر بوو لە بەش سێ وتیانە کاکە بڕۆخوا فیزیک ئەمە زۆر شتێکی ئەستەمە ئەڵە وەکو بۆمبێک وایە ئەمیان ئەڵە وەکو بۆمبێک وایە. I thought he would be the last one to leave. Incredibly bummed out, like very, very disappointed. You know, you never really prepared for something like that. ئەمە وێنە کێشەکانن وێنەکەشی کارکتەر و They بیرۆ don't warn you very کوردشتە. well either. They just kind of spring it on you. It was kind of a bit of a shock. I never expected that Corey would leave the project. ئەڵە قەت یعنی تەسەوری ئەوەم ناکەم. Once the initial shock died down, I couldn't help but being a little bit happy for him, so because he was getting to try new things. It kind of puts us in a little bit of turmoil for now, but I think we'll work it out. I'm glad he has the balls to stick to whatever it is that he wants, but I'm also a little pissed that he's leaving us in the lurch, just kind of like holding the bag. I mean, I know I want to be here. If he needs to be someplace else, that's what he's got to do. And I think it's better that it happened at this stage in the project than a year from now, obviously. It obviously is a very difficult choice and a difficult time and not a very happy choice to be making. But, you know, on the horizon, the doors are opening. Of course, it's hard to imagine someone stepping into Corey's shoes. He's amazing. Many people wondered whether we could do God of War 2 without David Jaffe, who did God of War 1, and I think we succeeded at that. I think we can succeed at creating a third version without Corey Barlog. I think it's kind of neat, actually. A different director for each chapter. ئەوان ویستیان لە بەش یەکەم دەرهێنەرێک لە بەشی دووەم دەرهێنەرێک لە بەشی سێم دەرهێنەرێک بۆی بیرۆکەی جیاواز دروست ببێت بۆی هەر بیرۆکەیەک نەبێت کەوت بێت ئێستا 2007 لە سانتا مۆنیکا کۆڕی بارلۆک کۆتا ڕۆژەکانی بوو ئەبوو ئەوێ بەجێ پێڵێ ستیک ئەسپنسن ئەوە هەڵبژێردا بەوەی کە بێت بە دەرهێنەری بەشی سێ یاری گاڕڤان ئەم کەسە ستیک ئەسپنسن. Tons of support and I mean, so far everybody's been super cool. طبعا ستيف زۆر زیرەکە کەسێکی زۆر زیرەکە لە هەموو بەشکان لەگەڵیان نابووە. And how Dave handled things and I draw inspiration. I think the most important thing that I got
from both of those guys is the fact ئەو قسەی زۆر زۆر جوانە ئەو قسەی زۆر زۆر جوانە ئەوێ سێر ئەوان کا بۆی خۆی بێت نەوەک تەقلیدی ئەوان بێ ئەوە شتێکی زۆر زۆر جوانە ئینسان بۆ ستایلە بیرکاتەوە تا سەوردە ڤیدیۆکە زۆر زۆر خۆشە بێت کە بەردەوام لە بینی is fucking amazing. Stig's a pretty good leader, I think mostly because you're probably afraid of him when you first meet him. The entire team really respects him. Everybody communicates well with him, and he's not unfair with any of his decision makings. From my perspective, he is much more easier to work with. He is much more structured and engineer friendly. One of my strengths is to try to lead by example. Hopefully that filters through to the rest of the team and they're able to approach their tasks with total excellence. All those leads from the last game, those key people, they're in place. And that's really where the personality of the studio comes from. That's where the drive of the team comes from, wanting to critique every element and make everything that's in the game the best that it can be. It really is driven from the leads and from the culture of this studio. And that has not changed, even through the turnover. So working on the PS3 is very, very challenging. It's learn about those graphics techniques and کێشیان هەیە تەکنیکی دروستکردنی یاریەکە لەسەر پلەیستێشنی 3 زۆر زۆر جیاوازە خۆشەویستان ببورنەوە دوو جا کارەبا بڕات تەوان یەک دەقەبا ڕای بگرم ئێمە لە وڵاتێکە ژین تەنانەت ناتوانین ڤیدیۆیەک لەسەر ڤیدیۆیەک دروست بکەینەوە ئەوان خەریکی چین و ئێمە خەریکی چین زۆر سپاس بۆ هەمووتان and more complicated effects and more ragdoll physics on the characters and realistic looking reactions when you hit people. So yeah, there's a tremendous amount of challenge working on the PS3. God of War 2, the team was able to throw so many things into the game and get things up and running and finding out is that fun or not. The hard transition for God of War 3 is getting all that to work again because we have so much new technology that has to be built. ئەڵێ خستنەوە سەر ئەو بەشی سێ لەسەر پلەیستێشن 3 ئەستەمیەکی زیاتری هێچکە هەموو شتێک گۆڕاوە ئەنیمێشنێت و هەموو شتێک their schedules and their tasks and things like that. Everybody is counted on everybody else to kind of make accurate predictions on what they can do. It's tough. بەیەکەوە کاریانە کە بۆی هەمویان شتەکان بە پەرفێکتی دەربچێت. When are we going to get to the point where we can say something's going to take 4 weeks to do and it's really going to take 4 weeks to do? It's understandable that nobody understands that right now. PlayStation 3, we're able to push a lot more polygons, a lot more texture resolution and detail, so things are hyper realistic. I mean, they're so realistic now that we can actually see pores on skin and hair and eyebrows and nose hairs. You can see everything. We have a lot of work ahead of us. Every character now is like taking 6 weeks, 8 weeks. 6 بۆ 8 هەفتەی دەوێت بۆ یەک کارکتەر دروست بکەین. Before is 5 days we can make one. پێشتر تەنها 5 ڕۆژی پێویستە بوو بۆی کارکتەرێ دروست بکەن. Where the limits are. You can make stuff look so super realistic now, and that takes a lot of time. Whereas before, we really had defined limits. بۆ ئەو کاتە زۆر قورس بوو لە PlayStation 2 بۆ PlayStation 3 گۆڕانکاریەکە زۆر گەورە بوو. PlayStation 3 game, and we're expected to be able to beat games that some studios have released 2, 3, even 4. Gamers are expecting us to have better technology, better art, better visuals, better gameplay. بۆ سانتا مۆنیکا قورس بوو. کۆمپانیا هەبوو دو یاری دروست کرد بوو تا ئەو ساتە بەڵام بۆ ما قورس بوو پێشتر هیچ جارێکان لەسەر PlayStation 3 دروست نەکردووە تاقییان نەکردووە. The human eye just usually takes for granted, but now we can include all those things. The things that we can actually accomplish are starting to now really become things that are only limited by our imagination. With the new hardware and the new system, we're able to kind of start pushing the player experience and creating like a much more kind of cohesive world. And like the Titan before it used to be in a cinematic and now you're actually like running on the damn thing. So it's like whoa, we're getting there. Titans have never done anything like that. They're pretty crazy. It's insane. The fact that you're going to be able to run around this like moving character and it's basically a moving level, it's pretty insane. From a
a programming perspective, they're a big challenge. We designed all of our animation systems and everything to deal with a roughly 2 meter high character where, you know, if his little finger twitches slightly, there's not too much of a big deal. Exactly. But when your character's like, you know, 2 kilometers high, then a little twitch in the finger suddenly becomes like a really big deal. The very first moment those were mentioned, I was like, oh, Jesus, this is going to be a big problem. Yes. But hey, I mean, it wouldn't be God of War if we didn't try something we didn't think we could do when we started. باسی یەکێک لە کائینەکانەکە زەبراک ئەڵێ من لەم چەند پارچەی دەدەم بەسم لە وشتە I've invited a storyteller friend of mine to come in our walkabout. So Stan Lee is going to join us today and check out your work. Oh, Stan Lee. This is such a cool time to be Stan Lee legend. in the studio and looking at دروستکەری things as they're coming on the کۆمیک و کۆمەڵێک لە کارکتەرەکانی هیرۆکان پاڵاوانەکان. It's a big studio now. There's like 80 people here, and really, it's impossible to keep on top of everything that any given part of the group has been working on. It's an opportunity for everyone to see what cool stuff has been going on in the studio. It's a good way of making everyone realise that they're part of a big machine at this point. Plus, everything looks better after you had a couple beers, so it helps to make your stuff look better. نەکەن خراپە ئێمە ساردی پێوەخێن ڕووکردنەوە ستانلی کەسێکی بناوبانگە زیرەکە پێی باهێنشکرا دروستکەری فیلمەکانی مارڤڵات بابەتەکانی مارڤڵ پاڵاوانەکان. These are all Olympus, the gods, and they're all bad. All the gods are bad except هەڵێ وی خراپە جگە لە ئارێک عەزاب بدرێت. There will only be chaos. And then the next game you do is called Chaos. That's a great sequel. There you go. Zeus's brother Poseidon. Terrific. Yeah. I love to write dialogue. Maybe we could try something new. A video game with lots of dialogue. I'm sure it would sell like a bomb. Oh, سێریکە بینیوتە ئێستا طبعا ئەو قسەی ستانلی کە لەویایی کات ئێستا ئەو قسەی هاتوۆتە دی ئەڵێ ئەگەر بێت و یاریەکان بە دایڵۆگێکی دوور و درێژ و گەورە و زۆر و پڕچێش یعنی چڕ و پڕ مەبەسی لەوەیە دروست بکرێ ئەو وەکو بام بەفرۆشرێ ینی تەقینەوە ڕوایە لە فرۆشتنی ئەم بابەتانە ئەم بەرهەمانەیە ئەوان بیرێکی باشیان لای پارە هەیە بینیوتە ئێستا لە 2020 فرۆشی ڤیدیۆ گەیم لە یعنی ئەو پارەی ئاڵگۆڕی کە کراوە لە ناوە ڤیدیۆ گەیمە لە وەرزش و لە کۆمەڵێک بابەتی تەرفیهی تر و کۆمەڵێک بابەتی زۆر لە جیهانە لە فیلم و سینەما زیاترە پارەی فرۆشی ئاڵۆگۆڕی ڤیدیۆ گەیم بۆ دیالۆگەکان زۆر دوور و درێژ دیالۆگەکان زۆر چڕپڕن یاریکۆکو Red Dead Redemption 7,000 ڕستەیە 7,000 دیالۆگە لە یاریکۆکو گارۆڤۆری 2018 تقریباً 30,000 دیالۆگە کۆمەڵێکی ژمارەی زۆر 15,000 30,000 دیالۆگە بەجددی ئەمانە زۆرن ژمارێکی زۆرن یاریگە و گارۆڤاری 3 4,000 دیالۆگە یعنی 4,000 ڕستەیە یاری و گارۆڤار 1 و 2 بە هەردووکیان 4,000 ئێستا بە تەختەنێت 4,000 تازەکەی 15,000 20,000 30,000 ینی ئەوەنە زیاترە دیالۆگەکە ئەمە وای لێ کاڵەوەکو بۆم بفرۆشتێ مە بەسی ئەو لێرەیە کە ئێستا لە 2020 بەجددی ئەو شتە بە چاوی خۆمان بینیبن کە ئەو پێشبینی کردبوو ئەوان ئەو مێشکانە عەقڵ و بیرکردنەوەیان Oh yeah, and then when he moves the hand, we'll like make that to kind of get destroyed a little bit and get. خۆڵەکەی ببارێ. This is one of the best things I've ever seen. ئەڵێ ئەمە جوانترین شتەکە تا ئێستا بینیوە. That's beautiful. زۆر شازە زۆر شتە زۆر نایابە. ئای باوکەڕ دەکەی. ئەڵێ ئەو شتە کۆری کردی پێشەوەی بڕوا. Oh, right. We're just giving each other props here. Yeah. There's no such thing as a bad walkabout because, you know, beer at work. And also, Stanley rules! چەند بە سادەی ئیشەکانیانەکەن زۆر خۆشە کەسانی خەڵکی ئاوا تووشی بی ئێستا ستۆدیۆی سانتا ئەمریکا هاڵوینی 2009 2 ساڵ دوای ئەوەی کە لە سەرەتای ڤیدیۆکەوە بینیمە بازانین چی بڕە I'm still learning every single day and I imagine that that process won't ever end and
جوانترین قسەی کرد جوانترین من هەموو ڕۆژێک فێرە بم هەموو ڕۆژێک بەرەو زیاترە ڕۆم هەتا قیام مەبەستی ئەو قەزایان لەچی ئەڵێ هەتا قیامم هەر فێرە بم ئەم پرۆسەسە تەواو نابێ ئەم مەسەلەیە تەواو نابێ من هەر فێرە بم فێرم جا کاتێک کە تۆ ئیشێگەکەیت کاتێککە مەسەلەیەک دروستەکەی کاتێک تۆ ڤیددیویەک دروستەکەی کاتێ وێنەیەکە کێشی هەر شتێک کە ئەیکەیت لە ژیانتا هەر شتێک دانیشی گوێ لە یەکێکگری هەر شتێک بێت تۆ هەر فێرە بیت هەر وردە وردە فێرە بیت هەر فێرە بیت ئەم پرۆسەیە ناوەستێت تۆ هەر ئەبێ فێر ببیت هەتا قیامەت ئەبێ فێر ببیت ئەگەر ناتۆ هیچ شتێک نازانیت کاتکە ئەوەتان بیر نەچێت جا ئێستا بە دەست پێ بکەینەوە چێکن کردەوەتم زانام ئیشەکات ئەڵە توام هەر شتێک لە تاکی گەم کۆم ئالە ئەم تیمە تێبگەم کابرا دەرهێنەرە کابرا لە سەر و هەمویانەوێ کە چی دانیشێ سریانەکە ئەڵە بەبزانام چی فێرم بزانام فێری چیە با بیرۆکەیان چییە زۆر شتێکی جوان ئینسان بۆ ستایلە بژی کە لە وڵاتی ئەمە تۆزێک ببی بە شت نازانم هەمووی لە خۆی ئەگۆڕێت تێ ناگەم بۆ easygoing, very casual, but he's also extremely intelligent, very thoughtful. I think the thing that's been successful for him is that people just want to help him out. They just want to make a good game. هەموویان ئەیانە یاریکی باش دروستکەن سێری سێوەتیمە سێری کە سێ ستایلانەیەکە twins at home and yeah, it just keeps on he's got this other baby, this big baby on his back right now, so he's doing great. ئەڵە پێشکەوتنی زۆر ماکرۆ چیرۆکی یارەکە کۆتایەتەوە دەرێنام دیزاین تەواو بووە سێ مانگکە ڕووداوی و ڕۆژنەمانی خۆمان ئەنجام دەدەین سێ مانگکە ئیسریە پێماپێ The first couple times when Stig addressed the team, it was so clear how nervous he was. He would kind of stumble on his words, and he'd literally, turn red, like a stoplight. It was really kind of endearing. But then to watch him sort of evolve, and honestly, I think I was a little bit concerned that our game director is our public face, and we actually gave him, some media training. And Stig actually asking people, he says, honestly, I don't want to think about all this stuff. I just want to be myself. Is that okay? And they said, you know what? Absolutely. شانۆی کلارێتی ڕۆژی میدیا دەیدوو That's how tall Kratos is. Oh. Probably closer to the size of this guy. Will is our stand-in Kratos when Kratos isn't here. I'm about as close as you can get. ئەمیان ڕەسم لەگەڵ پێکەرەکانە And we brought all the media here. We have something like 60 people here from the media. I can't wait for them to see the actual gameplay. These guys are gonna be thrilled. Love Kratos. Kratos is hot. ئاها باو کەڕە چاتان بگرێت I do love violence as well. The women are very beautiful in the game as well. I can't wait to see what new characters they've brought to us, what new enemies, and I'm really excited. خەڵک چۆن چاوەڕوانی گارۆڤۆرە لە وڵاتانە چێ دانیشە سێری بابەتەکانەکە کەمێک کێشەیە هەڵە پێویستە چارەسەری So it's really fun to see when all their hard work comes to fruition. I'm going to get through the first couple slides up here, and then I'm going to start to walk around. Nobody has seen the gameplay outside of our studio, so this is going to be the first time. I want to get this over with. I'm nervous, but I'm also excited about this. I think we've got something really cool to show. I'm looking forward to seeing people's reactions. Can we play it? This is our first big kind of press thing. There's definitely some... ئەڵە ئەمە یەکەم کۆنفرانسە پیشانی بەنیاریەکە تا سەیاری گاڵڤاڕیان پیشان نێەوە ئەڵە شتێکی ناخۆشە کە چاڕێکی بزانین خەڵکی کاردانەوی کوێ بێ کێشەیەک خەلەلێکی بچووک هەبێ هەموو دنیا کێشی بۆ دروستە بێ لە سەیاری گاڵڤۆر ئەکەوێت ئەمە کێشەی گەورەیە I don't think that's going to happen, but you never know with these media people. خلە خلە زۆر کوڕی چاکە. What is the vision for God of War 3? We want to define this generation with this game. We're going to take a close look at him. I'll talk about some of the features that we're using on him. Here he is. We've got blended normal maps on him right now, so you can see the realistic muscle flexing. I would imagine that we've got one of the most advanced systems for that in the industry right now. The battles of Helios is in battle with a massive Titan. And Kratos is going to launch into battle and start doing some damage on the grunts here. Now, Todd can easily just grab one of the grunts by pressing circle, and if he continues pressing circle, he can beat the crap out of him. But if he presses triangle, then he can rip them apart. سیستەمی جیاوازی بەکارهێنانی گرتن. And one more move, square uses it as a battering ram, and then he can take it, mash circle, smash his head against the wall.
And all these moves are interchangeable. Meet our latest AI, the Chimera. Part snake, part goat, part lion. Oh, Todd has just unleashed the Cestus on him, and you can see it's a brawling weapon. Now, the way the Chimera works is a three-stage enemy. First, you fight the snake stage, and then it changes its stance, and you fight the lion stage. Get him, We're really having fun with gore on this game. Entering the Cyclops. Every action that the Cyclops makes is a direct reaction from the pain that Kratos is inflicting on him. برا كرياتوس اخواتي اهبا وكروز وزور مشكله طبعا ما كيسه بشانيه اما دوایەوە یاریگار بڵاو کراتو ئەمە پیشانەیە بەڵام ئەو کاتێکە ئەوە پەخشەکە بۆ خەڵکە ئەو پێشەوەیەک کارواری سێ دەرچێت. Another thing the Helios head can be used as is a lantern in darkened areas. This is our newest form of travel in God of War, Icarus Ascension. Todd now has full flight controls over Kratos and basically dodging gameplay. برا اخواتي جا ئەو کەسانی کە لەوێ دانیشتون هەمویان ڕۆژنامەنووسن ئەوە تاو لێرە کۆتایی ئەوەی کە پیشانیە ئەمە نییە خەڵکی ئاسایی بن هەمویان ڕۆژنامەنووسن پەرەپێدەرن کۆمەڵە خەڵکی دینن شکەوە نییە ئەو شتانە پیشانی خەڵکی بن هیلیۆس سەری قرتێنی ئاشکێ لەو بابەتە کۆنفرانسێ بوو بۆ پەرەپێدەران بۆ کەسە ڕۆژنامەنووسەکانی ڤیدیۆگەیم. I can't comment on what the future holds for the series because I'm focused on God of War 3 right now. But this is God of War is this is it. This is the end of the story. ئەمە کۆتایی چیرۆکەکەیە Kratos دەمرێت. There's no time for relaxing, that's for sure. E3 is obviously a big thing. We got to get this playable to the public. What we just showed on the demo here. We're in pretty good shape for that, but we got to get the game done. But we still got a lot of work left to do. لێرە دیمەیەکی کەمیان پیشانە بەڵام کاتێ خۆیان ئامادەکەن بۆ E3 بۆی کە شتەکە پیشانی هەموو عالم بن 2 هەفتە ستۆدیۆی ساتامەکە 2 هەفتە پێش 2 weeks to E3 2 هەفتە پێش ڕۆی بگەن بە E3 سامە زۆر نیگەرم دەربارەی E3 E3 مشکیلەیە E3 گەورەیە غاڵەتێکی بچووکە هەموو شتێک تێکەیە. Your nerves should be on edge or else you're not going to get the thing done right. It's kind of ironic that most people would have been happy with the reaction for the press demo and we were kind of like, we could have done better. We've undertaken to basically change the rendering path between February and E3 to make it look much prettier and much more next gen. We have this amazing capacity to never know when to stop. Hopefully it'll all come together. I think it will. It's looking very nice. We definitely know how to pressure ourselves. This team sets the bar really high. We could settle for a lot less and probably be a lot closer to being done, but with this group, they're never satisfied. Yeah. We never do things the easy way. Personally, I'm worried, but then I think it's good that I'm worried because that forces me to actually get this shit done. Good. There's definitely pressure, self-created pressure, and then pressure from other departments just to get everything done. We're all just trying to do our best. I think the most pressure we get is from ourselves. Every team is always looking at the other team's work and commenting and critiquing. So we're really pushing each other the most, I think. It's a lot of back and forth. کاتیەوە شتەکانیان ڕێکانەوە کاتیەوە شتەکانیان مەزبوطکەن هەموو ئەوەی کە ئەنجامیان ناوە کاتیە پێداچوونەی پیا بکەن و هەموو شتەکان پێرفێکت بکەن هەموو شتێک خۆی دەکەوێت پێداچوونەی دیمۆی E3 The dead soldiers on the ground aren't in the poses? Nope, and they don't have blood streaks and stuff in here. Tyler's doing blood streaks. Alright, so we need a book over here then. The inactive mode would look like kind of like it does right now with the book shut. The active mode, the book would open up and would have like a glow around it. We have to close it and close it. تۆ چۆن دانیشتۆ پیشانیانەیە بابەتی E3ەکە دیمۆی E3ەکە Wait, you need the book to open and close? Yeah. There's no هەڵە تۆ ئەوەکو کتێبێ بیکات و دەخاتەوە And even if you make decisions and you make progress on things, it doesn't mean that you can get all those things done. We need to be able to tell people this thing is active now. Can we remove it for E3?
Are you والله serious? توانی لای بەرین لە I mean, ئیتری there's a lot of other shit here to get done besides getting a book to have in an active state. Let's say we don't do the open and close for E3. It would just have a glow effect and a light that comes with it, and that's it. Do we just put a sparkle on it then? Absolutely have any compromise for the schedule. والله تۆ تفرسکەین ڕخ ناگرن ڕخ شت دروستەکە Tell me that we can't get things done. So I feel like there's little things that have been compromised. I don't know that the player's going to necessarily miss them, but I sure am. It's part of making games. You don't always get what you want. This seems like harder than the last time I played it. We'd have to keep. هەڵا ئەمە زۆر قورس بوو لە چاوەی پێشترکە Somebody from the street is going to be playing those harpies, and I don't know. The way it looks right now, on 3 tries, people will throw down the controller. The stuff we just went through, pretty rough. It's a little frustrating from the respect that it's been kind of at this state for a long time now. Kind of wondering when it's going to get بەخوا جەویان fixed. خراپە وەڵزەکە خڕشڕە The struggle or the challenge. Fix this week, we're screwed. گرانج چیە گرانج واتە و کەسانەی کە هیچ لە ستودیۆکەکەن چۆن بڵێن وەکۆ کارنتین دەکرێت ئەمێننەوە لە شوێنەکەمانەوە لە شوێن هەفتەیەک پێش E3 هەفتەیەک ڕوو ئێستا هەفتەیەک ماوە As far as crunch goes, we're not going to call it crunch anymore. We're going to call it a sprint, and then everything will be fine. So as long as we هەفتەی بەردەوام کارکردن کرانچ مانەوەی لە شوێنەکە بووی بەردەوام کارکرد Crunch. Yeah, so I don't like the euphemism sprint. Fuck. I hate crunch. It sucks. دەست خۆش کاکەسان زۆر بە جوانیەوەی ڕوونکردنەوە بژیت. Right now I'm creating a new build and hopefully that will enable the rest of the studio to then continue working on the awesome content that they're creating for E3. They're definitely waiting on me. Definitely. As far as my end, I feel I'm okay, but then at the same time, I kind of feel like I'm waiting on technology a little bit to kind of come online. We just have a ton of bugs to fix. We're getting new technology right now, and the lighting's kind of broken, fog's kind of broken, so we're just trying to kind of survive, fix all our bugs, and get all of our tech in place so we can get this thing done. You're sprinting now. هەڵە تۆ ئێستا خێرایت یەکەم خوانی کرانچ خواردن لێرە نەموو شتێ لێرە And there's a certain kind of level of excitement that goes into it and dread. ترس و خۆشیش هەیە لێرە. But it's a fun group to be with and we're trying to get stuff done. You know, we can only do so much, right? And we'll just try to do as much as possible, as quickly as possible, and that's it. Hopefully we end up with something. ئەو بەڕێوەبەری دەستەی هونەری تەکنیکیە. This is the biggest E3 we'll ever have. هەڵا ئەمە گەورەترین E3 یەکە هەمە بێت. ئەو کات E3 ئیتر باوکی ئیشەکە بوو لە ئیڤێنت و پیشاندانە لەوێ سەرکەوتوو بیتا ئەو یاریە فرۆشی زۆرە بوو هەنی ئەم لاولای پێ ناکرا بۆیە زۆر گرنگە ئێستا بە بەردەوامی کارکەنم هەفتەیە کۆنفرانسی سانتا مۆنیکا E3 Opening Day زۆر تون بوو هەڵە پێش مەزارگەکە بکەیتەوە نیم سەعات پێشەوە هاتوو بێرە yesterday afternoon. The Sony press conference. هەڵە کۆدەکەم لانە واتم لێرە بۆی هەموو شتەکانم لابێک. Show all the new stuff they have, and it's going to be broadcast on live TV and web. And we're going to end the show with God of War 3. Anytime that you go first or last, if you open the show or close the show, it's an honor. I guess we're happy that Sony seems so committed to our game. It's nice that all of our hard work over the last 7 years, really, because that's how long we've been working on the God of War series in total, is really getting the reception that it seems to be getting. We're real excited that we're closing the press conference. It's a great opportunity. It's a great way to end. We're going to be live on stage playing real live code, so nerves are definitely high. Like a lot of jitters. Stig's going to be talking and I'm going to be playing on stage, so دەرهێنەری دیزاین تۆت پابلیک. the edge off a little bit. Headlining scares the shit out of me. You know, I've never done something this big, you know, standing in front of 2,000 people. 2000 خەڵک لەوێن بۆ ئەوەی کە سەیری شادانەکە بکەن وە لە کۆتاییشە ئەمان ئینی خۆیان بڵاوەکەنەوە. سەرۆکی پلەیستەیشن جاک تریتۆر بۆ پیشاندانی شەیدەکەی گاڵڤواری 3 ئەگە بژێت هات کاتیوە گاڵڤوار ببینێت ئەڵێ ڕاستە و خۆشە دیمۆکە عادەتی گاڵڤوار وایە دایم بە ڕاستە خۆش دەکەم شانەیە
تۆتپاپی یاری پێکە کە بەشی دیزاین ئەو دروستیەکە. I'm really anxious. I'm really excited. This is a really important moment for the team. It's important for the game. گرنگە بۆ We یاریەکە. make the impression that we always strive for. بۆ یەکەمین جار شتێکی لەو شێعازا بینی و شێرەکان بەدەستی کری تۆسە و کوشتنی شێرەکە و دەرهێنانی چاوی و پشتە میلی و دار و بەردی دەرێنی بەخوا فلیمە خەڵکی هەمووی هاتوو هاوارێتی وۆ بەجددی واو پێیان ناخۆشە تاو بووە می هاڵێ مانگی 2010 گارۆفار بڵاو بێتەوە یەک دێڕ هەموو شتەکەی سەرچاکێش کرد سنتەری کۆنگرەی لۆس ئانجلس ئێستا ئیسری گەورەیە It's been a couple of years since there was a really decent sized E3. It's always exciting to have your game here. This is what we work for. E3 is like Christmas. هەڵێ ئیتری وەکو کریسمس وایە We had a great time last night setting it up. It was actually, we got there, the Sony booth was relatively quiet. All the games were... خەڵک دانیشن یاریەکە تاقیەکەنەوە مامە تاقیکەرەوە We started loading in the God of War and people started lining up behind me to play it. جاران ئەم ڕێگای زۆر بەربڵاو بوو ئێستا شەر هەیە بەڵام تاقیکردنەوەی یاریەکە دیمو یاریەکە لە شوێنێک لە ئیتری بەڵام ئێستا لە بەرەوەی کە لە ئۆنلاین خۆیان دیمۆکە بڵاوکەنەوە زیاتر خەڵک خۆی لە ماڵەوە یاری پێکە بەس ئەو کات ئینتەرنێت بۆ شێوازە بەربڵاو ئێستا نەبوو بۆ یەکەمێک ورستر بوو بۆیان ئەڵێەوە شاز و بەڵام قێسەونیش بوو هەمان کاتە ئەڵێ یەک سەعات وەسان بەس بۆ یاری بکەم ئەڵێ کاتێ سەری هێلێسم لێکردەوە زۆر سەرنجڕاکێش بوو چاڕێم ناکردکەوە ببینم ئەڵێ ئەو دڕندەیە کە لە بەش یەکەم و دووەمان نەبووە دڕندەیە یان کریتۆ زۆر دڕندە بووە ئەی لەو فلیمە Really good. I'm so fucking happy that E3 is back. I mean, it means so much for the industry. Seeing people's faces when they play. دەرهێنەر لەسەرەوە لە خوارەوە یاریە کرێ شتێکی خۆشە Reactions and just even the oohs and ahs at the press event, it makes it all worth it. Just seeing like the people's سێریکە و خەڵگەمی دانیشتە یاریەکە ئەڵێ سێری دەموچاویانەکەم زانم شوۆنە دەموچیان بۆ ستایلی دەموچاوی کاردانێکی دەموچاوی ئەو مرشت دروستەکە شتێکی زۆر جوانە وزەی خەڵکی وەرەگرن بۆ ئەوەی کە یارەکە بە جوانترین شێواز تەواوکەن و بیخەنە بەدەست خەڵکی سەیری کارتانەوەی خەڵکەکە لە یانە بزانە چیەکەن لە کاتی سێگرنەوەی چاوی زەق بووە وەڵای برانایە بەدەست خۆش سانتا مۆنیکا 10 هەفتە پێش ئالفا پێشەوەی کە ئالفا بکرێت پێشەوە بە 10 هەفتە بزانین کار لەسەر چیەکەن لەو موزیکە خۆشە great feedback and great exposure. E3 was awesome. هەڵە ئیسری زۆر باشە چکە ئیسریا دایم لە ئیسریا پێشەکەون گارۆڤۆر لە برەی زۆر سەرکەوتوم لە پێشادانیەوە کاری زۆری بۆکەن see people's reactions working on something for so long and seeing people line up for your game that's more than you could ever want, you know. It just kind of invigorates the whole team into coming back and working on something and wanting to put your heart into it and making it even better. بڕواتان بێ قسەی زۆر عجیب بوو وتی تۆ بۆ مدەیەکی زۆر کار لەسەر شتێکەکەی پێ ئەوەی خەڵک بیبینێ مدەیەکی زۆرە تۆ نزیکی 2 ساڵی شەکە هێشتا خەڵک نەیبینێ نازانین کارتانەوەی خەڵک چییە ئەنجام و بەرهەمی شتەکەت وەرنەگرتەوە زۆر ناخۆشە زۆر ڕاستەکە ئێستا من حالیان خودی خۆم چەندێکە ڕێدێ دەکەم نزیکی 8 ڕۆژێکە من خەریکی ڕێدێدم 8 ڕۆژ تۆ ئیشەکەی لەسەر شتێ
هێشتا بڵاوم نەکردوت هێشتا ئەنجامەکەیم نبینەوە خەڵک چۆن سێریەکات چۆن بەدڵێتی ئایا ئەوەی کە ویستومە گەیاندومە ئایا ئەوەی کە ویستومە خەڵک بەو شازە پێی گەیشتۆ کۆمنتەکان چییە هەموو ئەم شتانە ینی قورسە بۆ من زۆ قورسەکە هەشتا ڕۆژ تاقەت پڕووکێنە بەڕاستی تاقەتی شت کەمەگاتەوە بەڵام وتی چیتی کاتێککە بینیم کاردانەی خەڵکی ئەمە وزەیەکی باشە بۆ ئێمە مواکە کە پێشکەوین کە بزانین ئەوەی کە کردومانە ئەنجامێکی هەیە ینی ئەوەی کە کردومانە شتێکە بەرهەمێکە بەدەستمانەوە بەرهەمێکە کە دروستمان کردووە دڵخۆشیەکە بۆ ئێمە بەردەوامە بین لەسەر ئەم شتە بەڕاستی زۆ ڕاستەکە هەنێ جارەوە کێشە بۆ من زۆ دروستەکات تەنە بێزارە بم کە ئەبیرم بدەی زۆر دەمێکە خەریکی شتێکم و کەچی هێشتا کاردانی خەڵکم نبینەوە کاردانی ئێوەم نبینەیە کە چیەکەن چی ناکەن یان چۆن بەلاتانەوە جوانەیان چ خەڵەلێک لە شتەکە هەیەیان پێشکەوتنێکێ بەڕاستی ئەو قسەی زۆر کاری لە من کەوکو شخصی خۆم and that shouldn't be our high point. That should be like our midpoint. لەو خاڵکی بەز نییە بەڵکو میت پوینتە ناوەندێکە ئێمە ئێستا نەگەشتوینە لە خاڵەکەی کۆتایی. In one bag. It can have placeholder assets, but you can fly basically through the whole game or walk through the whole game, and everything's represented in approximately the way that it will ship with. Yeah, so ideally by alpha we shouldn't go, oh hey, we need that extra bad guy, or hey, we're going to add a new boss. Which we've done on other games, so... But ideally on God of War 3, you know, alpha will be, okay, all of our pieces ئەڵێ لە کە گەشتی تا ئالفا ئیتر ئەوە نییە بڵێ من ئەم بۆسە زیاکەم و لاشە زیاکەم ئەبێ هەموو شتێ ئامادە بوو بێت تەواو لە سەرتا تا کۆتایی. I've got a smile on my face. You know, I've played God of War for the last 6 or 7 years of my life now. As long as I'm got a smile on my face, I think there's a good chance that that's going to translate over to the fans. If you kind of take a look at this here, you can see this character that's the size of the Sears Tower, roughly. It's about 1,500 feet tall. It's a different kind of boss battle. Kronos is more than Gaia, is more fully alive, and you're more fighting on a character that's moving around. So this has been very tedious and challenging and time-consuming to put this together, but I think at the end it'll be definitely worth it, and people will feel like they're playing سێریکە بۆیە سەما دێنە جابیرەکەن ئەڵێن بۆ ئەو شەڕە ئاوا بە سەهلی کۆتایی هەیە بەڵام قورسە دروستکردنی شتێکی لەو شازە زۆر قورسە. زۆر ئەستەمە دروستکردنی شتێکی لەو شێوە زەبەلاح. We actually want to make this awesome. We want to make this gameplay super exciting. It's going to be everything people expect from what the Titan fight should be. What are the big tech issues, Chris, that you need? ئەڵێ کێشە تەکنیکە گەورەکەکان چیە ساتی پێکدادانەکەی ئەڵێ کاتێکە شتێک بەر شتێکەکەی ئەو کێشەکەن. The problem is that since it's a skin collision, the skin itself is not necessarily not just a non-deformable object. ئەڵێ کە بەرێکوێ نامانێ وەگەی کە بەر شتێک هیچ شتێ نەکەوێ بێ شتێک بێ کە زیندوو بێ بەریکرێ. What we're doing hasn't really ever been done before, and so a lot of what we're running into are issues with trying to make it as exciting as possible, but working within the technical constraints that we have and in the time frame that we have. I would say that the rewrite of skin collision is turning into a very unrealistic proposition to get it finished before alpha. Time is the biggest fun killer ئەڵێ usually کات as far as بکوژی developing. خۆشیەکانە. We come up with the most exciting scenarios, but do we have the time to put it together? Fabrice and I will need to take a look at what is going on and what's fixable and what is not and what we will have to design around. With Kronos, the whole is greater than the sum of its parts, and when you see it all together in the finished product with all the polish, I think it's going to be one of the most memorable experiences in gaming history. That's how I feel about it. I know it's going to be like that. The murderer of my tomb, Kronos! I know it was you who killed her, Spartan. Who else could? هاڵەوینی 2003 سێ هەفتە پێش بێتا پێشەوەی کە بێتا ببێت سێ هەفتە کە بێتا یاریەکە بڵاو بکرێتەوە. About a month back, maybe 6 weeks back after Alpha, we were looking at the end of the game and we felt like there was a lot of fighting and it didn't really tie into the story. We had a couple brainstorming meetings and we came up with this idea that it would be really cool to go inside Kratos' head. Because that's where the struggle is really taking place. The story's really never done until the game ships. And we're always tweaking it and modifying it. But I really like working on the story. Kratos is going to have this emotional struggle inside of his head. And, you know, really the object of this game is he has to realize that he has hope inside of him, the power of hope. And that's what he originally got when he opened up Pandora's box. He didn't get the evil things, he got the good things. And I think it's going to be really, really fitting end to the trilogy. Keep in mind, you know, we're very close to beta here, and this is the big stretch. And we really, really, really got to be zipping things up. Let's do it.
That's all I got. That's all I got. لێرا پێیان ئەڵێ ستیڤ ئەڵێ چی ئەڵێ پێویستە ئێمە چی بکەین ئەبێ ئاگامان لە هەموو ئەو وردەکاریانە بکە لە ناو مێشکی کرێیتۆسا هەیە ئەبێ ئێمە بچینە ناو مێشکی کرێیتۆسەوە بۆی بزانین کرێیتۆس چۆناییە چۆن بیر لە شتەکان نەکاتەوە ئەو شتانی کە ڕۆیان بەسەریا چیە و چی ئەگوزارێ ئێمە پێویستە بەو شێوازە کاری لەسەرکەین چیرۆکەکە بەو شێوازە دەستکاریکەین ئێمە چیرۆکەمان داڕشتۆ چیرۆک تاوا بووە بەڵام پێویستە کاری زیاتری لەسەرکەین هەنێک وردەکاری بگۆڕین چکە لە زۆر شوێنە شەڕکردنێکی زۆرمان هەیە لە دەرەوەی چیرۆکەکە یعنی شەڕکردنێکی بێسوودیان بۆ بە شێوازێکە تەنها بۆ خۆشی ئێمە بێ زیاتر بچینە ناو واقعیاتی مێشکی ئەوەوە کاتێکە کریتۆس پاندۆراز بۆکسی کردەوە و هۆپێکی گەورەی بوو هەو ئەو هۆپێکە پێویست بوو بۆی بەسە شتەکانە سەر بکەوێت و کۆمەڵێک شەیتانی توش بوو کۆمەڵێک شتی لەو بابەتە یعنی ئەو ئەوێت چی بکە لە دوا ساتەکانی ئەوەی کە چیرۆکی بە هەموو شازە تاو بووە بیر بکاتەوە کە مێشکی کریتۆس پێویستە چی بێت ئێمە لە ناو مێشکی کریتۆسا بین بۆی بەو شازە داڕشتەیە باز دیاری گاروڤۆرکەین و گاروڤۆر دروستکەین و خەڵکی یاری پێ بکە ئەوە بیرۆکەیەکی زۆر جارە وتی بەس بەڵام من زۆرم ینی دڵخۆشم لە کاتی دەستکاریکردنی چیرۆکە یاخود کارکردن لەسەر چیرۆک نەک دەستکاریکردن کارکردن لەسەر چیرۆک من دڵخۆشەکە کە خۆی کەسێکی زۆ زیرەکە و مێشێکی زۆ تایبەتی بۆی بووە بە دەرێنێش کە بیرۆکەی چیرۆکی زۆ باشی هەمویان چۆپڵیان بۆ لەیە بەجددی ئافرم بەجددی شاری چۆپڵەیە بۆ لێیانە سێم و کۆتا هاڵەوی ئەمە سێم و هاڵفینەوە کۆتاڵێ سێمەمان بۆی بتەوە بێ 2 ساڵ زیاتری ویست گەشتێکی زۆر خۆش بووکەم بەسەر تۆپەکان زاڵبووین لەگەڵ دووبارە دیزاینکردنەوەی سەمە دوای 3 ساڵ هاڵەوی نەکرد تۆ چی لە خۆی کردووە سێری کە چەند سادە چەند بەخۆشی چێژ وەرەگرن کات وەرەگرن ئەمە شتێکی خۆشە ئەڵێ هیوام زۆر کە بزانام کاردانی خەڵکی چۆنە ئەڵە تایبەتە بە من 3 بەش تاوا بکەین کە بگەینە لە ژیانمان 3 بەشم تاوا کردووە لە یاری گاروڤۆر ساتێکی بەسۆس زۆر ڕوخسوگە و کوڕە ئەڵێ باشترین یینە لەو تیمایکە کار بەسەر We're really strong on design, we're really strong on technology, but this is the only team I worked with that fires on all cylinders. The interesting thing is that this team has always faced challenges, and it sounds kind of cliche, but they're really good at facing challenges. Yeah, I agree 100%. Different changes, and the team always. I mean, you can put it any better, but they always rise to the challenge. We really sat down and focused what we wanted to, make good, and whatever wasn't working, we just kind of threw out the door and said, "This is what we want," and that's what everybody focused on and made good. Fans are going to be blown away. We're still getting surprised as far as how good things look. The game's awesome. It's going to be good. Been working with Kratos almost 7 years. I've learned a lot. He's taught me a lot. We've had some good times, but it's time for him to go to bed for a little while. هاوڕانی عزیز و خۆشەویست ئەمەش دروستکردنی یاری گاروڤاری 3 بوو بە تایبەتی لە کۆنفراسی ئیتری و کۆمەڵێک لە کۆنفرانسانی کە هەبوو پیشاندانی لەلایەن بۆ خەڵکی بۆ دروستکردنی لە پشت کامێرەوە چ کارێکیان کردووە و چۆن کاتە خۆشکیان بەسەر بردەوە چییان بربەزاتوتە توش هەمووتان بینی خۆشەویستان لە کۆتایی شاوتی کاتی زۆرمان لەگەڵ کریتۆسا بەسەر بە زۆر شت لە کریتۆسەوە فێر بووم شتی زۆر فێر بووم بەڵام کاتێک کێسەر ڕێز بێت کە پشوو بادەژەوە بوو کە کریتۆزیان بەشی سێم کۆتا بەشە بێ و ئیتر کۆتایی بە چیرۆکی کریتۆزیە بەڵام ئەوە بوو کە کۆتایی بە چیرۆکی یۆنان هات واتە گریک میثۆلۆجی هات ئەفسانە یۆنانەکان هات بەڵام کریتۆسمان بینیوە لە ساڵی 2010 لە ستایلێکی تر و لە نۆرزمی سەڵاسی و لە شوێنێکی جیاوازتر بۆیە ئەڵێم بەڕاستی سێرکردنی ئەم بەرهەمە سێرکردنی ئەم ڤیددیۆیە بەجددی من زۆر چێژی لێبینم زۆر بەلام و خۆشە زیاتر لەوانێ بڵم بە دەجار لە ناو سیدیەکە بە سێرم کردووە بەجددی چێژی زۆر پێبەخشیەوە زۆر شتیش خۆشەکە بینی ئەوە لە پشتی کامێرەوە چۆن کارەکەن ژیانیان چۆنایە بەس شێوازیەکەن هیوادارم بەو شێوازی کە من چێژم لێ بینی و لێوەی فێر بووم ئێوەش سێری بکەن و لێوەی فێر بن و چێژی لێ ببینێن زۆر سپاس بۆ هەمووتان و زۆر سپاسی کاکە ئالفا کاکەسانی خۆشەویستەکەم
لینکی کەناڵەکە لە دیسکریپشنە تکایە بچن وەکو سوپاسێکە ئەم ڤیدیۆی بۆ کردوین بە ژێرنووسی کوردی بچن سەبسکرایبی بکەن و لەگەڵمان بەردەوام بێ لە کەناڵەکە و زۆرترین بابەتمان بۆ ژێرنووسەکە و پێکەوە کاری باشترەکەین لەگە سانی خۆشەویست بۆیە تکایە بچن سەبسکرایبی کەن و لە کۆمنتە لەناو ڤیدیۆکانە بۆی بنووسن زۆر سپاس بۆ تۆ کاکەسان هیوادارم هەمووتان ئەو کارە بکەن ئەگەر ئەم ڤیدیۆیشتان بەدڵ بوو ئەوە لە داهاتوایی گالۆڤۆری 2018کەین گالۆڤۆری دووەکەین داواری یەکیشەکەین کە چۆن لە پشتی کامێرەوە دروستکراوە هیوادارم چێژ لێ بێنەوە بەڵام ئەوەی گالۆڤۆری 2018 زۆر چێژبەخشە بێ هیوادارم بەدڵتان بێ ئەگەر بەدڵتان بوو لە کۆمنت پێمان بڵێن و بۆ ئێمەش بتوانین کە ئی 2018 بەشەکانی تر یاری گالۆڤۆریشکرد و پێشم بڵێن ئایا ئەم ڤیدیۆیە چی فێری تۆکە چ چێژێکت پێ بەخشە هیوادارم هەمووتان لە ئەوڵ تاوەکو کۆتایی سێتان کرد بێ و چێشتان لێ بینی بێت کە بیتانە چێ سەبسکرایبی کەناڵەکەن لایکی ڤیدیۆکەن پێشەی ڤیدیۆکە بەچێ بێڵن هەتاوەکو کاتێکی تر و بەسەربردنی بابەتی تر هیوادارم چێژدە موزیکەی گالۆڤۆر ببینن و خواتان لەگەڵ Za uwe fruik ni maya nifta banting nikunting nari tumpaya katos ake akatos ek kontalana weruta yasi za uwe